Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Байна имраатун», цхьа зуда хилла, «турдиӀу ибнаха», хиъна Ӏаш, шен доьзалхо вуй, и вакхавеш Ӏаш хилла-кх. ХьавогӀуш цхьа стаг хилла, хаза тӀеоьхна волуш, гонаха накъостий болуш: «О, хьенех вогӀу, о, минех вогӀу», – бохуш. ДӀахьаьжча цуьнга и хӀума хаза а делла, зудчо аьлла-кх: «Аллахумма, везан Дела, хӀара сан доьзалхо и санна вехьа», – аьлла-кх. «Аллахумма иджӀал ибни мислаху», шен доьзалхо цунах тера вехьа аьлла-кх, и санна вехьа аьлла-кх. И хазалла-кх цуьнан хьавогӀуш. ТӀеоьхна ву, когахь ю, тӀехиъна ву, гонаха нах бу, лоруш ву. И деккхаш долу бер дац? Деккхаче саца а соций, цуьнан багара аз долу-кх: «Аллахумма, везан Дела, ма велахь ша и санна», – олу-кх. Аллаху акбар. Нанас доӀа до: «Везан Дела, сан кӀант и санна вен», – бохуш. КӀанто доӀа до: «Ма велахь, везан Дела», – бохуш. Нана дуьхьал ваьлла кӀант доӀанца. Кхетий? Юха и бер, юха шен дакъа дӀадоло боху. Нана цецъяьлла Ӏаш ю, Ӏадайина. ХӀун ду ца хууш. И дӀавахана, ваьллачул тӀаьхьа, цига Ӏаш ю и шен. Юха дукха хан ялале, цхьа нах боху, цхьа зуда ялош. Боьха хӀума ю хӀара, нахаца лелла яра, хӀума лачкъийна кхуьнан бохуш. Кхеле хьаялош. И ган а гой оцу зудчунна, ирча хӀума ду-кх иза. Ва Дела олий, и ган а гой. Аллахумма, везан Дела, сан доьзалхо, хӀара сан кӀант, цунах тера ма велахь, олу. Цуьнан керахь долу и бер дац, цуьнан керахь долу и бер. Цо олу: «Аллахумма, везан Дела, цунах тера ве ахь ша», олу. Аллаху акбар. Юха кӀанто къамел долу-кх. И наха хьесташ волу стаг вуй, и наха лоруш хилла волу, хьавогӀуш волу и стаг вац, и зулам да вара олу. Ахь шена доӀа дира, зулам да ве аьлла, ша юха доӀа дира, ма велахь, везан Дела, аьлла. Амма и зуда элира: «Цо зина а ца динера хьуна, цо хӀума а ца лачкъийнера хьуна, наха цхьацца хӀума тӀехь кхоьллина хьийзош яра хьуна», элира. Олий, наха тӀехь хӀума а кхоьллина хьийзош яра хьуна, элира. ТӀаккха ша элира хьуна: «И санна цхьа а къа доцуш ве ахь ша», элира хьуна. И бохург ду аьлча, хийла вайна дика хеташ верг Далла гергахь дика ца хуьлуш хир ву боху маьӀна ду цуьнан. Хийла вайна вон хеташ верг Далла гергахь дика хуьлуш хила там бу боху маьӀна ду цуьнан. Цундела тӀехьажарехь мах хадо мегар бац стеган.